E CEO di Aruba Tourism Authority, señora Ronella Tjin Cruz, tambe a forma parti di e reunion hunto cu e directiva di Aruba Hotel and Security Foundation. Pero AHATA tambe tin un gran parti di tarea pa carga, principalmente e responsabilidad di e proyecto, y esaki tambe mester ta un parti cu mester keda reconoci cu e guia di Aruba Hotel and Security Foundation, cu ta den bon man y cu ta traha duro riba diferente aspecto pa sigui e turismo di Aruba crece di manera cu ta actualmente. Señora Ronella Tjin Asjoe ta gradici. Berdad, nos tin un asiento riba e directiva di Aruba Hospitality and Security Foundation, pero AHATA tin gran parti di e tarea di carga esaki, den persona di Jim, y mester reconoce esey, un tarea cu ta na banda, pues sigur conociendo e trabou di turismo dia a dia, mi sa cu esey ta tuma su tempo tambe. Y mester gradici pa esey tambe. Y claro cu sosten di Minister di Turismo, nos tin diferente reunion e aña aki, hunto cu nos miembro di directiva, cu ta señor Melchior tambe, y pa asina, de facto, eigenlijk revisa e plan y haci diferente ahuste tambe na e plan pa e aña aki, y mi ta kere cu ta forma un base tambe pa aña cu ta continua. Ta asina, manera a wordo bisa caba cu pa ATA ta un honor y un placer pa por haci posibel cu e Instituto di Aruba Hospitality and Security Foundation por continua cu su trabou. E ta un modelo, mi mes personalmente, cu mas aña prome cu mi a cuminsa na Aruba, conociendo e instituto aki, mi sa cu ta hopi biaha na diferente ocasion, otronan den Caribe, a haci apelacion pa Aruba bin presenta y splica con e ta maneha y con el a crea un Aruba Hospitality and Security Foundation. Pues ta algo cu ta sumamente importante pa por salvaguardia e continuidad di esaki. Nos a bin ta haci esaki, esey awor splica caba, na final di aña aki nos a inverti y nos a pone fondonan cerca di 4.5 miyon disponibel pa topico di seguridad, pa medio di fondo aki, pero banda di esey tambe, kisas bon pa remarca, por ehempel, cu un di e proyectonan infrastructural cu ATA a inverti den dje tambe caba ta compra di luznan pa e area di high-rise hotels. Esaki ta un colaboracion y un ehempel di otro formatonan cu unda nos ta colabora, den caso aki cu gobierno, cu DOW, pa instala luznan y trece di e manera ey tambe mas visibilidad y mas seguridad den areanan cu ta critico y importante pa nos turismo. Señor James Hepple ta forma parti di Aruba Hotel and Security Foundation y tambe tabata presente y ta kere cu e fundacion ta un ehempel con nan por traha hunto pa bienestar di Aruba. Alabes ta kere cu conhuntamente por logra cos grandi y positivo pa Aruba y na unda cu turistanan lo keda scoge Aruba como destinacion. I think the Security Foundation is a very good example of how the public-private sector, ATA and the hotels have over the years worked together to achieve a common aim. And I really want to congratulate the Minister and Ronella for the way that we do work together in this particular regard. If I may just cover some of the ground, I know the Minister's covered it already, but just to remind us that the Hospitality and Security Foundation was created over 10 years ago in 2001 by the hotels by taking some of the room tax to help support the police in terms of their needs for resources, supplementary resources. And you'll recall that about 2 or 3 years into the existence of the Security Foundation, the visibility team was created. And when in 2010 the minister approached the private sector with, and I still to this day want to congratulate the way that the minister was able to achieve this, to create the new ATA with its new financing mechanism, AHATA agreed that the room tax that had been collected and went to AHATA would now go to the Aruba Tourism Authority to promote the destination, because we felt that was the most efficient and effective way to do so. And during those discussions, the minister agreed that the portion of the room tax that had been allocated to the Security Foundation by the hotels would continue to be funded by the ATA. And we very much appreciated that because that meant the Security Foundation could continue. And on an annual basis, as the minister said, The amount is 720,000 florins, which is a substantial amount of money and does help the police very, very much. Aruba Hotel and Security Foundation lo sigui traha hunto y lo sigui enfoca riba plan pa positivamente bien pa bienestar y turismo na Aruba. Loke ta bon cla cu e fundacion aki a lanta netamente pa apoya y sostene e cuerpo policial den tur sentido.